Oke, mungkin di video ini tuh adalah salah satu video yang kalian tungguin, apalagi buat kalian yang ikutan giveaway keyboard ya. Jadi di sini kita akan mengumumkan, saya akan cari pemenangnya, siapa pemenang dari keyboard Armageddon MKA61C ini ya. Jadi pemenangnya cuma satu ya, salah satu keyboard aja ya buat kalian. Dan makanya buat kalian yang belum subscribe itu harus tekan tombol subscribe-nya ya. Bantu tekan tombol subscribe karena subscribe itu tentunya gratis ya. Jadi nggak akan ada ruginya buat kalian dan tentunya bisa mendukung saya JTech ID agar semakin semangat dan juga berkembang ya. Karena kita juga sering melakukan giveaway, kita selalu mengupayakan untuk kalian juga ya. Dulu pernah kita giveaway-kan sebuah headset ya, headset gaming pernah. Lalu power supply ada 3 power supply kita giveaway-kan. Lalu ada VGA card kita giveaway-kan juga. Ada PC rakitan yang merah putih kemarin ya. Ada juga kemarin untuk keyboard 1 set ya. Dan sekarang ada keyboard lagi. Jadi kalian jangan ragu, bantu tekan tombol subscribe-nya ya. Jadi biar kalian juga nggak ketinggalan informasi dan juga kalian juga bisa berkesempatan untuk mendapatkan giveaway lainnya dari JTech ID dan tentunya bisa menambah semangat buat saya ya. Oke, jadi nggak perlu lama-lama. Di video kemarin itu untuk yang ikutan giveaway kan ada tata caranya ya. Tentunya untuk tata caranya yang pertama kalian harus subscribe channel JTech ID, lalu subscribe juga channelnya Armageddon Indonesia ya, channel YouTube-nya, dan juga untuk Instagramnya kalian harus follow JTech ID, Armageddon Indonesia, Alcatros, dan juga Sonic Gear. Nah kalau kalian belum follow ya kalian follow lah ya. Dan kalian harus juga menuliskan komentar di postingan yang sudah saya tentukan. Pasti kalian yang udah ikutan sudah komentar, dimana disitu goes to 20.000 subscriber. Dan detik ini atau hari ini saat saya membuat video ini, alhamdulillah JTech ID sudah mencapai 20.000 subscriber. Jadi terima kasih atas dukungan teman-teman semua yang udah support, yang udah setia juga bersama JTech ID. Mudah-mudahan 20.000 subscriber ini bisa menjadi awal yang kedepannya bisa lebih baik lagi buat kami ya JTech ID, dan semakin berkembang lagi dan semakin bisa memberikan konten yang bermanfaat dan menarik untuk kalian. Dan kalian harus tag ketiga teman kalian ya di postingan tersebut. Jadi gak perlu lama-lama, langsung aja kita cari pemenangnya ya untuk menang keyboard dari Armageddon ini. Tentunya nanti untuk Instagramnya kalian ya yang di private ya, maaf ya, kita harus cari pemenang lagi karena untuk ikutan giveaway ini seperti yang biasa kita lakukan, sementara Instagramnya tidak boleh di private. Oke. Nah jadi untuk postingannya yang ini ya, di sini sudah ada sekitar 290 komentar ya. Jadi ini ada 200-an yang ikutan ya, udah cukup banyak lah. Jadi saingannya 200 orangan ya. Kita langsung cari aja untuk pemenangnya. Kita langsung cari di sini minimum tagnya adalah 3 orang. Oke, filter duplikat user. Oke. Kita akan dapatkan komentar yang valid ya. Valid. Oke, kita lihat berapa komentar yang valid. Ternyata ada 219 komentar yang valid ya. Dan langsung kita cari untuk pemenangnya ya. Mudah-mudahan kalian yang menang ya. Bismillahirrohmanirrohim. Start. Nih, siapa nih pemenangnya? Apakah dia sudah follow juga? Nanti kita akan lihat nanti ya. Oke, pemenangnya adalah BLMMY. Aduh, namanya sekarang nama IG anak-anak sekarang tuh susah-susah ya. Bingung saya bacanya. Blemi. Gimana bacanya? Blemi atau gimana nih bacanya ya? Oke, jadi komennya nih goes to 20.000 subscriber. Lalu dia udah tag juga ke 3 teman kalian ya. Kita lihat aja nih profilnya dia, apakah dia sudah mengikuti tata caranya semua ya. Apakah dia sudah mengikuti Armageddon dan lain-lain. Oke. Sonic Gear sudah ada, Armageddon sudah ada, dan juga Alcatros. Alcatros mana Alcatros? Alcatros belum ya. Alcatros belum. Dia belum mengikuti Alcatros ya. Oke, dia belum mengikuti Alcatros. Jadi ya mohon maaf nih kepada Blemi. Mungkin kamu belum beruntung ya. Jadi kita harus cari lagi pemenangnya. Kita lihat ya pemenangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Alcatros, lalu ada apa lagi tadi? Armageddon dan juga Sonic Gear ya. Oke,
Vilo, kita lihat Vilo ya. Kita lihat Vilo, apakah kamu sudah follow? Kita lihat Sonic Gear, Armageddon, dan Alcatraz Indonesia. Oke, Armageddon, Sonic Gear, JTK ID ada ya. Alcatraz. Oke, jadi selamat buat kamu ya. Vilo.o gitu. Ini ya profilnya ya dia ya. Selamat, kamu sudah memenangkan keyboard MK61C dari Armageddon ya. Jadi di kali ini giveaway kali ini nggak ada pajak, nggak ada apapun ya. Jadi hanya dapat keyboardnya aja dan ongkirnya bisa ditanggung sendiri ya. Kalau ongkirnya 50.000 ya ditanggung sendiri ya. Jadi selamat buat kepada pemenang Vilo. Jadi kalau kamu nggak ada konfirmasi nanti mau nggak mau pemenangnya bisa dicari yang lain ya. Oke, mungkin itu saja video pengumuman giveaway kali ini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa tekan like dan juga subscribe untuk channel JTK ID. Terima kasih, bersama saya Angga Wira Saputra. Salam JTK ID.